Ndimbetha futhi kakhulu. Khumbula minazana ithile nambetha wakholapsa for into engange-30 minutes. Kodwa kuyo yonke loo nto waye warayithi. Ndazama umfihla ngaphakathi endlini kuba ndandingafuni oomakhelwane bayazi loo nto. Ndandingafuni bembone mbonde ngolwaa hlobo kuba ndandiyazi uba ndandizawubanjwa. Because there is no way ubana uLiza angafika uthethe zonke ezaa nto ebezithetha phaya, sogqiba ithi kanti ayonyani. Yinyani le nto. Mntana una-1 year lo muntu umdala kunalona wam umntwana wakho Amos. Ewe, bendiyazi ukuba bayajola ke, but khange ndiyicinge into yokubana ingade ifikele kwinto yobana kubekho umntana. She knows uba ndiyamthanda, like loo nto uyayazi entliziyweni yakhe uba ndiyamthanda, and ndiye ndamxelela uba ndiyamthanda. Noba ngenza ntoni phakathi kwam naye, noba singaxabana sithini, but loo nto uyayazi uba ndiyamthanda. Kanti ingantoni le fight? Yho, kuningi mani okwenzekayo. There's a lot that's happening and I try to be honest mna, but kuyo yonke loo nto akayiboneli ntweni, and ndiye ndiphele ndityhafa uba why like bendi-honest kuye. Okay, ikhona into endifuneka ndixelele yona and I don't think into yoba ndizofika ihlele kakuhle kuwe. Ewe, uNobuntu noPhathiswa bazii-friends zam, they're like family, but at the same time kunyanzelekile into yoba ndikuxelele le nto kwenzela uzolumka okanye uthethe kunye naye. Is it something bad? Andiyazi uba ndizayiqala ngaphi, kodwa ingawe le nto kunye nokungamthandi kwakhe. Wait, andimthandi? Mandla, masiyeke mani le nto. Xolile. No, zuzeka, thetha. Uzi ngantoni? Kwenzeka ntoni? Yazi kukho nto endiyinoxelela, like uNosipho noMpumelelo nomama ingathi bebephaa endlini. Angikho sure ne, but ingathi bebephaa endlini. So caba uNosipho ebephaa kwendlini, then why ungabuzi umamakho? Yazi awumazi kakuhle mfazi xa unguthetha le nto, but laa mfazi lo usile nesigezo, nesiqhilo sesigezo. Like umlomo wakhe, like nje into ephuma phaa kulaa mlomo nje iyadika. Like angathetha into ingasoze ndiphinde ndiyithande. So ndivumele ke njengokwam umamakho ndiyombuza ngokwam. Awumazi kakuhle mama wena. Like anyway, phofu like suba zamkhangela uNosipho, ndizomfumana, sizomfumana futhi uNosipho. So wenze research mhlawumbi nakumkhondo, zonke izindlela zakhe, yonke into simfumane ne. And ndicela into eyi-one kuwe, xa umfumene ndicela umgcine and umphathe kakuhle, ungakulingi umbethe, please. Andiyakuthembisa, ndifundile kwiimpazamo zam. Ndiyazi khange ndibe yindoda lebekumele uba ndiye ndaba yiyo nguNosipho, ngomnikeza uthando, intlonipho. Nayo yonke into ayidizevayo njengentombi. Hayi, ndiyakuva xa usitsho. Apha kokwenu mos ne? And wena ubuthe uhlala etyotyombeni, khawutsho ke. Uzombona njani uSipho? Uyabona mna, I'm a hustler. I'm a hustler. Okay, xa usitsho ke hustler. Suthandabuza. Yenze. Do it. Into ezokwenzeka uzawufa. Asinangxaki thina siza kungcwaba. Sidla amazambane, sidla umngqusho. And then emveni koko, we gonna have the after party. We'll enjoy, sisele utywala sinxile thina. Ufile wena. So if you feel like that's the best thing you need, yenze. Hey man, ndisanxibeleza izolo impahla, uxumbululo man. Yes sis, lo mntana ungcolile man. Ungcolile man. Yes sis. Rha. Khona do you think uba bezoyenza le nto? I thought mna naye si-grand. Ewe sixabene but bendicinga uba mna naye yonke into si-right. Mandla. There is something ongayaziyo ngoNobuntu. Uyakuthanda laa mntana and you should appreciate loo nto. Ewe ndiyayazi uba uyandithanda and nam ndiyamthanda. But le yoba uzandikhwaze yizini hayi inkulu ke ngoku. Inkulu angayenza njani into enjalo man? And yabo into endizayenza ngoku ndizamkhonfranta. Ndizamkhonfranta straight and if kunyanzelekile ndizamkhaba. Mayibo, uzamkhaba? Ndizamkhaba undiqala kabi mos. Akandiboni. Uzawubanjwa nje into elandelayo. Asuke I don't care. Uzamosha ubomi bam mos. And bendisandoba nesiganeko ngoku sikaThobile endisasikhumbula kakuhle. And uyayazi uba ndiyagula but ndenza le nto ndenza yona. Angayenza njani mani into enjalo mani? Ndiyamthanda lo but wenza le nto, yintoni le? Mandla, nibadala noNobuntu. Kunyanzelekile uba nihleli phantsi nithethe ngayo le nto niyixoxe. Awuzube untanta akulandela emva kwakho ubumbetha. Izawunceda ntoni loo nto? Izawukwenza iinto zibe worse, Mandla. Cinga kakuhle, umdala xa ungaka. Niyi-couple noNobuntu and niyathandana. So hlalani phantsi nithethe. Asuke I doubt uba siyathandana mna naye. Okay, awuyifuni ke i-counselling? Counselling? Unemali ye-counselling? Search uba zikhona ii-counselling ezi-free. Ikhona nale sasiye kuyo noAmos ngeli xesha sasixabene ndimithi. So ke nawe ungazama yona. Hayi, andiyazi. Hayi, andiyazi nyhani. Wayingathi ayonwabelanga into yoba okay sister yakho like izawutshata, ngoba kuyafana iinkomo zihleli izawungena kokwenu. Yazi sisitori eside esina. Like xa inotshata like akho nto inohamba kakuhle, yonke into ingabhotyakala, like abantu baninzi abanokonwaba. Okay, let me say this now. Okay, uKhayalethu yi-ex-boyfriend yam, ngutata umntanam. So besifihla uba besijola nomntana owam, akaziwa ukuba ngumntanakhe, siyayifihla yonke loo nto leyo. So andizuyithanda uba like atshatele kwi-ex yam, uyabo. Ewe khona sohlukene naye ne and asizuphinde sijole, but andizuyithanda yonke loo nto leyo like uba ajole, yabo. And by the way, naphaa kokwabo uKhayalethu uthenjwe kakhulu, so angadisappointa abazali bakhe xa like xa enongatshati, uyabo. So ke ngoku I'm trying all means uba angenzeki wonke lo mtshato, because ayingomtshato like othandwa ngapha, ngumtshato ofostwayo, yabo, into ezinjalo. Awundithandi nyhani le, ndiyaphuma phandle ndiyolila, awundihoyi nondihoya, undijonge nondijonge noba ndirayithi na. Zamusa, ndiyazi uba ufuna ndithini, but ngoku ndizocela xolo. Ndizame ngandlela zonke ukubonisa uba ndiyakuthanda, but wena into ndenzela zona andiyazi uba ufuna ndithini. Awuzuphendula ke ngoku. Hayibo Amos, ndithetha nawe awuzuphendula. Amos, awuzuphendula. Ndithe kuya nuka, ndizophendula loo nto leyo. Hayibo Amos. Okay, it's fine. Ndithini ke? Okay, it's fine ke, masenze sex. Ndifuna ubona umzimba wakho omdaka futhi. Ngimoshe wanele kunozi. Into andinceda ngayo wena inye qha. Thatha laa nto yakho inukayo, uphume ngalo mnyango, wehle iziteps uye endlini yakho, ufike uhlambe and then ureste. That's what you need. Andinamntu wokuhlala nje endlini. Ndizohlala nabanye, ndizohlala ndedwa. Do you look like I care? Sis. Khandixelele, uthanda nto ngoNobuntu? Andithandi nix. Hayi, come on, obviously khona into oyithandayo ngam. Hlala phantsi. Into endiyithandayo ngoNobuntu. Yho, ndiqala ngaphi? Nobuntu. She's brave and strong. No-obedient. Ulandela igama lakhe, Nobuntu. Uyabathanda abantu. And uyayazi into ayifunayo apha elifini. Wohlukile kwamanye amantombazana. Uyabona ke izinto uzithethayo zezi wena noba uhlala kuzo. Enye nenye ungabe uyihoya mani ngoba izawuchitha relationship. Khawutsho. Yintoni abantu ababhinqileyo like enisatisfyayo? I mean, it's different from woman to woman. NoNobuntu naye neento zakhe, nam ndineento zam. But into endicinga uba common kuthi sonke mantombazana, number one is the acts of service, Mandla. I-reassurance. Xa umthanda umntu amxelele xa funeka umbonise, umxelele oko uba mntu wam ndiyakuthanda, ungabe umenzelelele. Because uyabona ngoku uNobuntu wenzani? It's because she is not sure noba wena umephi. Yebo. So funeke uacte kule nto uyithethayo. Oko. Umzekelo, ngenye imini apha ufike enye intombazana indixelela into yobana unomntana ka-Amos. At first ndambhiliva, but ndazixelela uba no man, mandingammameli. I-relationship abazochithwa nguye because ndiyamthanda uAmos. Kwaye ndizawubhiliva le ndixelelwa nguye, enye nenye andizuyihoya. So nawe ke yenza loo nto. I mean, Mandla, khawufane ucinge senitshatile noNobuntu, ninabantwana benu, iipiknini ezincinci zobe zibaleka apha endlini, niqhuba iimoto zenu, niphile happily ever after yenu. Awuzuyithanda loo nto? Doubt noba ingenzeka yonke loo nto. Iza kwenza kanjani ke xa uyidoubta? Funeka ubhilive kwenzela izokwenzeka. Believe in what you want. Believe in yourself nothando lalo for Nobuntu. And ubhilive nakuyo. Yintombazana erayithi leya. Uzokonwabisa. Khaziphi ixesha mani, nawe umphi ixesha. So sathetha ngaloo nto ngomso kuSunday. Siye ecaweni. So if ndingayifumani ixesha ndizawuthetha noNobuntu. Ndizame ke ndinidibanise nithethe. Hayi ke ngoku nto nizawuthetha, Mandla. Uyamthanda laa mntu and uzawufanayo. Kuyo yonke nto yenzekayo nje, le wishiwishi nje siyizele nje apha, to be honest wethu, umntu asekhaya ngumntana onice, like unentliziyo, unothando, like, but unanoxolo ngangona nje yabona izinto esimenze zona behind, but ke unice, uyaxolela, yabo. Hayi, nam ndiyathembisa kuzo zonke iimisteyiki endizenzileyo kuye. Ndifundile maan, ukusukela ngoku ndizomthanda ngohlobo kudala wafuna. Ndizoba yindoda, ndoda leyo kudala wafuna ndibe yiyo. Mna naye saba nguRomeo and Juliet. Kwanto ayidingayo, kwanto ayifunayo, ndizokwenza ngako konke okusemandleni ukuba ndimfumanele yona for ukuba okhe akwazi ukonwaba. Ngoba ndiyamthanda uNosipho kakhulu futhi ngaphandle kwakhe ndizibona ndingeyonto nam, nanjengangoku ubona uba ndisenanto. Hayi, ndiyakuva ke, but ke ndifuna ubulela, like ndibulela kakhulu kakhulu kuba like usidinile wandimema kokwenu uba sixoxa yonke le nto besizama uconnecta thina soyi-two, and ndiyakuthembisa mna uba ndizomfumana, ndizomzisa kuwe. And nam ke ngoku, but busowutshilo ke, nam ke ndingaziblame, ndiyibone nyhani le nto uyithetha uba nyhani ke xa seyifikile ehlala nawe uba yonke into izawuba nguRomeo and Julia, izoba perfect, uzohlala nawe nibe khona, nibe right. And ndifuna ubulela kakhulu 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 kakhulu, so yonke nje into izofumaneka, so. Enkosi kakhulu, Sipho. Baphinde ubonane ke ne. Okay. Okay, sure. Uhambe kakuhle ne. Inkosi ke. Because yabo into engazukwenzeka yintoba uhlukane nawo, so it's better wena undibulale. Ndithe kwambohlanga mhlawumbi. Because andizuhamba. Dala ndixelela uba ndiyakuthanda. Andikwazi uba utheni ungayiva. Ndiyakuthanda, Amos. Lizi. Andikuthandi. Ndithe kuwe hamba uhambe uyohlamba. Amos, andizuyenza loo nto. Andizuyenza loo nto, Amos. Lizi, ufuna ntoni? Ufuna ntoni, Lizi? Ndiyakuthanda, ndifuna uyamkele le nto uba ndiyakuthanda. Andikuthandi, Lizi, ndicela uhambe usuke empilweni yam, wohlukane nam. Amos, andizuhamba. Dala ndikuxelela, andizuhamba. Lizi. Ufuna uthwala empilweni? Amos, ndifuna undamkela, sibuyelane, sibe yile ndlela esasiyiyo, mfondini. Phuma, phuma, phuma. Andizuphuma apha. Phuma, mama, mama, phuma. Andizuphuma. Oh, uyabetha. Khawusuke wena empilweni yam. Bethe, ndibethe, wenza le nto oqhela uyenza. Mwana, ndizokubulala nyana mntana, ndiyena. Ndizokubulala wena mntana, ilungeke mani, undimoshile noSuzi. USuzi akasafuni kangako mani. Buye ungekho apha. Ufundisa isifundo le nto uAmos. Ndakufundisa isifundo, ndifuna babone, ndifuna abone laa tsheri yakhe uba ngumntu onjani. Kho mntu onommela le nto kaloku agqibo ndenzayo, ndifuna abone, alahlwe, aphambane ilaa tsheri yakhe ingamfuni nalapha enyathele khona. Ndifuna abone naziitshomi zakhe, ndifuna abone kwalapha esikolweni uba ngumntu onjani, ukubetha amantombi mos yena.